bana ba ngotse di-matric ba bang ba sena le bo di-ID go tla mo e be ditsotsi tsena tsa bonkgono nkgono o sa utswitse pampiri tsa ngwana itseng o di fa ngwana wa mammang eno yena a se ka di fumana ngwana hare e be botsotsi ba motho a moholo jwale motho ha e ba tsotsi a rwetse di-slipara tsotsi ya dibutsi yona e tla fella kae motho e le tsotsi a le ka ra slipara wa dibuti o tla fella kae wa dieta tse motsu di-meal rice yena o fella kae ha botsotsi bo qala slipareng kwana slipareng yane se e hlahisitse le monwana hai man tabena ya botsotsi bona bo leng teng hohle mona ya tina man ka nnete bokekeleme bona bo leng teng hohle mona bokiripana bona bo leng teng hohle mona ya tina man hai loki motho nakong a sokole le o change ID ya hae e le rephoso e entswe ke Home Affairs a sokole Ntate Thuso ke na le 5 years ke ntse ke etsa ID ya ke fumane thuso ka ditokomane tse felletseng Home Affairs for 5 years ke matha mono ha ke khone thuseha mmoa ka ibilo sa bila hlokahetse ke na le mangolo ke a tshwere Ntate Thuso ke mathela ID 5 years ha ke khone fumana ID Home Affairs hobaneng or a tshwere dintho kaofela ha e thole man tshwantse shebe le yona Home Affairs e lokise taba tsa yona man e lokise taba tsa yona hallo mme dumela ausi o moyeng ho le sedi o etsa phone ya hao wala radio wena rona le 5 years o sokola ID ho baneng phone ya ina le mathata askisi ngwanaka phone ya ina le mathata mo mame di kopa tshwarelo ka nnete haholo fono ai ha ke mutlwi gobane o rona le 5 years a tshwere dipampiri kaofela a kgone ho fumana ID ya hae ho tla jwang ha ke tsebe hatse le ntate mona wa Boxburg ya ntetse ditseng ngwana o hlahetse kwano Afrika Borwa ha tlameha ho fumana ID e ba mathata a hlahetse mona South Africa a hlole ngwana ho fumana ID e be mathata ha dikantoro tsena tshwantse di lokise man e bontate le bomme dikantorong tsa mmuso a ke letse mosebetsi o be bonolo man etsa mosebetsi o be bonolo man le shebe dindo motho a se ka dula 5 years a batlana le ntho ile nngwe 5 years o tla khutliswa motho ka pampiri ena ho sanu ya khutla ke pampiri yana ho sanu ya khutliswa ke ena ho sane ha ona eng ho sanu ya khutliswa never man